Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi qad ja'alana mu'minina ukhwatan fid din. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasulahu ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbalan. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajab laha, amma ba'du. Ma'asyiral muslimin, Bapak Ibu hadirin hadirat rahiman wa rahimakumullah. Mari yang pertama kembali kita sampaikan, kita aturkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana di pagi hari yang barokah ini, di hari Ahad yang mulia ini, Allah Subhanahu wa taala masih mengizinkan kita untuk kembali melangsungkan salah satu kewajiban kita sebagai seorang yang beriman. Dan alhamdulillah kita lanjutkan sholat subuh kita dengan kajian ilmu, sehingga moga-moga apa yang kita lakukan di pagi hari ini bisa Allah terima dengan amal kebaikan. Dan semoga usaha kita di pagi hari ini yang masih ngantuk-ngantuk, yang masih lelah-lelah, semoga Allah balas dengan segala bentuk kenikmatan nanti di surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat berangkaikan salam semoga senantiasa tercurah limpahkan kepada junjungan kita uswatun hasanah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga beliau, sahabat, tabi'in, atba'ut tabi'in, serta orang-orang saleh yang istiqomah. Dan semoga pula panjenengan sami yang hadir di tempat ini termasuk di antara umatnya Rasulullah yang nanti di yaumul akhir mendapatkan hadiah terbesar berupa syafaat dari beliau sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin rahimani wa rahimakumullah, kabaripun pripun, sehat ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dalam hal kita masih di dalam bulan Agustus ya. Pasti di bulan Agustus kalau di Indonesia sangat lekat sekali dengan kemerdekaan. Tapi kita tidak akan membahas tentang masalah kemerdekaan Indonesia. Tapi ada satu materi yang cukup penting untuk Kumpulan Panjenengan Sawi Mangartosi tentang masalah bagaimana atau ukuran seseorang Muslim itu sudah dikatakan merdeka. Nah, maka para ulama yang kita kenal, bahwasanya banyak di antara para ulama itu mengatakan merdekanya seseorang hamba itu ketika hamba itu mampu melangsungkan segala bentuk kewajiban yang sudah Allah berikan kepada dirinya. Dan ini menjadikan sebab kenapa di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala seringkali membahasakan kita sebagai manusia, sebagai hambanya Allah dengan julukan Al-Abdu. Ya, kata buat tentang Al-Quran bahasa abdu, ya ibadi wa ibadur rahman ya. Maka Allah niku seringkali membahasakan kita sebagai manusia, sebagai hambanya Allah dengan julukan abdu ya. Maka para ulama mengatakan fungsi atau kewajiban hak yang harus ditunaikan oleh abdu niku enten kali ingkang sepindah jelas illa liya untuk ibadah ya. Maka untuk perkawis niki, untuk perkara ibadah niki pun boten sah kula bahas malah mriki. Bapak Ibu nggih sampun mangertosi bahwa ibadah niku nggih ibadah-ibadah mahdhah, ibadah-ibadah salat, ibadah puasa, ibadah-ibadah yang lain sudahlah itu sangat jelas. Nah yang kedua Bapak Ibu, seseorang itu disebut sebagai hamba yang merdeka atau hamba yang baik, hamba yang sempurna itu ketika hamba itu mampu melakukan hal yang kedua juga. Apa itu hal yang kedua? Nyuwun marang Gusti, doa ya. Kalau seseorang hamba hanya mengandalkan ibadahnya saja tanpa minta sama Allah,
maka hamba itu belum bisa dikatakan hamba yang baik secara umum. Ya. Maka kula lan panjenengan sami pada pagi hari ini akan mencoba membahas yang poin nomor 2 ini. Ya. Kalau kita pengen menjadi hamba yang baik di mata Allah Subhanahu wa taala, kita juga harus mampu memahami bahwa kewajiban hak seorang hamba yang kedua yaitu senantiasa meminta apapun kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena sejatinya Bapak Ibu, apapun yang kita dapatkan hari ini pasti ada campur tangan Allah. Hatta kemerdekaan Indonesia. Kemerdekaan Indonesia ini kalau kata founding father, bapak-bapak pahlawan kita dulu menuliskan di dalam pembukaan Undang-Undang Dasar 1945 di alinea ketiga. Bunyinya apa? Berkat rahmat Allah kemerdekaan ini bisa diraih. Ya. Artinya kula lan panjenengan sami tidak akan pernah bisa dilepaskan dengan poin yang kedua ini, meminta doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, untuk mencari tahu seberapa penting atau kita mencari tahu contoh hamba yang sudah Allah berikan karunia kemudahan untuk melakukan dua hal itu, melakukan ibadah nggih jalan, doa nggih jalan. Contohnya sinten, nggak usah jauh-jauh, di dalam Al-Quran dibahas tentang kisahipun Nabi Ibrahim alaihissalam. Ya, yang termaktub di dalam surah As-Saffat. Niki kula sebataken setunggal mawon ayat surah As-Saffat ayatipun 700. Nggih, surah As-Saffat ayatipun 700. Allah Subhanahu wa taala dan surah As-Saffat 700 kan saderenge nggih. Kalau surah As-Saffat sebelum 100 atau 90 ke 100 itu Allah Subhanahu wa taala membahas bagaimana kisah Nabi Ibrahim melawan kemusyrikan, dan ini kita sebutkan dengan segala bentuk ibadah. Lah, poin ayat ke-100 ke bawah ini menjelaskan tentang bagaimana keyakinan Nabi Ibrahim tentang doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam surah As-Saffat menika Allah Subhanahu wa taala mengabadikan doa yang sangat terkenal yang disampaikan oleh Nabi Ibrahim, yang mana Nabi Ibrahim menginginkan putra ingkang soleh. Doanya pripun? Rabbi habli, sakjane jenengan iku hafal Quran kudu jajah. Dan iki buktine surah As-Saffat jenengan hafal. Ya. Hafal boten? Hafal ya. Doa yang sangat fenomenal, doa yang sangat luar biasa, walaupun pendek tapi maknanya sungguh sangat dalam sekali. Ya. Nah, dari ayat ini kula lan panjenengan sami bisa belajar paling tidak 3 yang akan kita bahas di kesempatan kali ini. Yang pertama, Bapak Ibu kula badhe tangan. Nabi Ibrahim nyuwun marang Allah, meminta doa kepada Allah, Rabbi habli minas sholihin, meminta keturunan putra ingkang soleh. Nabi Ibrahim berdoa ketika itu sebelum nikah atau setelah nikah? Setelah atau sebelum? Setelah. Ibu tidak usah sinten dulu setelah. Nek normalipun menungso kula lan panjenengan sami nek doa nyuwun putra niku mesti bar nikah. Tapi Nabi Ibrahim tidak. Nabi Ibrahim meminta putra yang soleh, Rabbi habli minas sholihin. Itu dijelaskan oleh para ulama ketika beliau hendak dibakar sama Nabi. Kapan beliau hendak dibakar? Ketika beliau masih muda dan belum menikah. Nah, ini hebatnya Nabi Ibrahim. Kalau bapak-bapak yang hadir di tempat ini, jamaah rahimakumullah, biasanya pun pas jenengan tesih jomblo riyen, pasti gagah-gagahe, bagus-bagus ya. Jenengan riyen pas tesih sak darengi gagah garwa nyuwun kathah donga marang Gusti Allah menika luwih kathah nyuwun bojo sing ayu napa putra sing saleh? Ayu, bojo ayu. Bojo ayu suwe. Ayu saleh lah. Kula pun bedal. Jadi wajah-wajahnya kok ketok. Padahal nggih padha wae. Kula ki. Normale kula kan panjenengan sami ngoten to. Saderenge nikah niku nyuwun
ingkang sing paling banter niku mesti nyuwun garwa ingkang wong ayu tur Soleh. soleh. Soleh ya repot. Ya, pun ayu, solehah, manut, noleh, sugih, anak tunggal, warisane akeh. Cocok boten? Jenengan kok ngangsal kok cocok-cocok ya. Ini kita nom-nom kudu sing ngendikan cocok ya. Dipun bukan ngeten iki Bu, bapak-bapak peru ngeten iki Bu. Kula lan panjenengan sami normalipun menungso nek tesih jomblo niku luwih kathah nyuwun urusan pasangan. Ibu-ibu nggih ngoten mboten? Nggih. Kok sejak bapak-bapak. Pas ibu-ibu tesih jomblo riyin masih Masya Allah masih cantik-cantiknya. Saat ini nggih cantik jane, tapi luwih ayu biyen gitu. Tapi bodeng nek skincare ya. Seger biyen. Pas tesih seger-segere, pas tesih nom-nome semangat-semangate niku panjenengan ibu-ibu luwih kathah nyuwun bojo sing mapan napa luwih kathah nyuwun putra sing saleh? Mapan biasane. Pun Ibu? Gede napa? Gede penghasilannya maksudnya Ibu. Ya, berarti mapan. Ya. Iya. Mayoritas kelolaan panjenengan sami ngoten. Ya, kalaupun ada yang meminta fokusnya kepada putra ingkang soleh itu enggak banyak. Termasuk kula niki kula nate cerita nang jare. Kula niku pas saderenge menikah menika, kula niku pun kebelet nikah niku kelas kalih SMA. Wah. Kebelet niku bukan berarti terus buruk ya, enggak. Artinya saya itu ketika kula niku pas kelas 2 SMA niku pun kepikiran aku pokoknya pengen rabi lulus SMA. Nah gitu, nek prinsip kula ngeten, kula niku kan akhirnya kan rodok meleset. Lulus SMA niku kan 17. Rodok meleset dadi 20 kan ngoten. Nah, orang-orang itu pada tanya, "Les, kowe iki ngopo kok nikah kok cepet meni ngopo?" Ora pengen dolan-dolan sih. Lah prinsip kula ngeten, nek dawuh Kanjeng Nabi, nek tiyang niku sampun baah niku pun ngertos seksualitas. Niku solusi pertama napa? Nikah. Nek nikah dereng sanggup, ghadul basar, mau menjaga pandangan. Yang ketiga nek menjaga pandangan boten saged poso. Lah prinsip kula sing kula pendet niku prinsipipun para dokter niku. Napa kemawon faktor sing diempet niku bahaya banget. Bahaya. Nggih lah. Maka kula jangan niku lho saiki ngene. Lah nek saiki tak empet apakah saya yakin saya bisa menjaga keempetan saya kok keempetan. No. Apakah saya mampu menjaga apa yang saya tahan itu? Belum tentu. Maka ketika kelas 2 SMA sampai saya menikah, saya niku membaca doa untuk masalah istri saja, calon istri saja. Niku mungkin dari panjenengan ada beberapa yang nggak cocok. Teman saya itu ada yang mengatakan, ini ngopo dadak donga kula niku donga nyuwun garwa niku nganti 38 kriteria. Bendina niku, Pak. Ya ampun ini. Ya, mungkin kula sing dibimbing lho. Ya. Nah, ketika niku kula cerita kalian rencana-rencana niku ora perlu ngono. Donga kuwi cukup robana hablana min azwajina. Cukup. Tapi menurut saya mengungkapkan doa sebanyak 38 kriteria itu bukan untuk mendikte Allah, tapi untuk meyakinkan, ya Allah, kula niku karena kekurangan. Maka kula niku nyuwun sing ngeten-ngeten iki lho, ben kula niku saged melampahkan dakwah niki jalane lancar. Ya. 38 doa itu saya sampaikan kepada Allah sing terkabul 17. Oh tak hitung. Lho nggih. Dan niku lumayan mboten, lumayan. Sing mboten dikabulne niku kata-kata urusan-urusan sing ketok. Contoh jasa, kula nyuwun sing ya kula kan dhuwur, Pak. Nyuwune nggih. Ya dhuwur lah itu Cedhak. Ampun ngendikan cedhak. Mboten patek dhuwur mboten mawon. Sajake kok cedhak niku kok ketok ya eli. Ya. Nah, niku kula nyuwun sing hafidhah Quran kula diparingi. Kula nyuwun sing paham fikih kula diparingi. Alhamdulillah. Dan nek kula biuni tancah nom niku Mas, kowe jenengan berdonga ya Allah paringi kula bojo sing salihah, salihah tok ora gelem mbah-mbah gelem. Ya repot. Ya repot. Ya
ini prinsip kula. Nah, panjenengan saged contoh yang monggo nek boten iki. Apa tadi? Hah? Praktekne mulai yang ampun. Bahasa Mesir lah, Mbak. Ya. Nah, maka ketika kula lan panjenengan mangertosi bahwa saya Nabi Ibrahim menika nyuwun marang Gusti Allah putra ingkang saleh iku justru saderenge nikah. Dan niku nek misal Allah kabulkan pas Nabi Ibrahim mau hendak dibakar kan membaca beberapa doa. Salah setunggalipun doanipun iki, nyuwun putra ingkang saleh keturunan ingkang saleh meneruskan dawuhipun Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam. Lah nek misal doa Nabi Ibrahim niki diijabahi kalih Allah pas posisi dereng nikah, medeni mboten? Medeni mboten? Medeni. Ya. Wong lanang kok duwe anak nang bojo. Lha medeni iki. Ya. Kalau kisahnya perempuan nggak punya suami, punya anak kan ada. Ada. Maksudnya sing tenanan ngoten lho, Pak. Nek sing mboten tenanan kuwadah sabrek donya iki. Kula mboten bahas niku. Kan Ibu Bunda Maryam itu loh. Kita. Nah. Tapi kalau laki-laki enggak ada. Ya, malah saiki malah lanang nikah lanang ya men boleh apa. Kita pelanggaran to niku offset mboten. Kan ini. Itu masyaallah. Terus offset pelanggaran penalti. Kayak kalah sih sama. Nah, maka hadirin Bapak Ibu rahimakumullah, apa yang bisa kita ambil dari yang pertama ini? Ngeten. Kan mustahil Bapak Ibu, ketika seorang laki-laki bisa punya anak tanpa istri, itu kan mustahil. Oke, mustahil. Tapi kenapa Nabi Ibrahim masih tetap berdoa? Karena Nabi Ibrahim ingin mengajarkan dua obrolan bani dan sami, sesuatu yang mustahil di kacamata manusia itu akan menjadi mudah kalau Allah berkenan mengabulkan apa yang kita inginkan, yang kita anggap mustahil. Jenengan pernah nggak di posisi orang-orang pada menyampaikan Allah orang mungkin, Allah orang mungkin, Allah orang mungkin, terus jenengan drop, jenengan buatan percaya meleh. Nah ini bahaya. Karena tugas kula lan panjenengan sami kepada Allah Subhanahu wa taala, al-abdun itu tugasipun nggih jaluk. Nggih. Lan tugasipun Allah niku seringkali membahasakan dirinya Allah di dalam Al-Qur'an dengan bahasa Rabbun. Rabbana. Ya, kita diminta untuk menyebutnya dengan Rabb. Apa tugasnya Rabb? Rabb itu mendengar dan mengabulkan doa. Kita sebagai hamba al-abdun niku namun namun disuwun jaluk. Lewat jaluk yo ora gelem. Dikapake niku. Maka kula lan panjenengan sami di poin yang pertama ini harus yakin. Manusia boleh mengatakan mustahil, tapi kalau Allah sudah berkehendak tidak mustahil akan bisa. Ya. Maka kalau saya itu punya jamaah cah-cah nom anak-anak muda di desa, di salah satu desa di Purwokerto itu anak-anak hijrah. Ketika itu ada yang tanya, Ustaz, aku ki seneng karo wong wedok kae. Lah piye? Tapi lawannya oke. Lah piye? Dia itu apa Pak bahasanya nek wong ayu dhewe niku bahasane napa? Kembang desa. Kula jane mboten patek cocok nek wong ayu dhewe disebut kembang desa. Mergo kembang niku enten sing ora patek sae. Kembang napa niku? Kangak. Kembang sing ambune ra enak yo enak. Nah, niku Pak kula mboten patek seneng nek wong ayu disebutke bunga niku. Kan mergo bunga nggih ora kabeh sae. Nah, wis pokoke bunga desa wonten Mas bener. Nah, si anak muda ini bilang ya, saya mustahil Ustaz. Ketok ya aku ra mungkin itu bisa itu dhewe. Lho sapa sing ngomong ra mungkin? Awakmu dhewe kok iya. Tapi mungkin enggak kalau Allah menghendaki engkau bisa mendapatkan dirinya. Apa yang terjadi? Ya sudah, dia tak suruh kita minta untuk doa. Terkadang usaha seseorang untuk meraih dia lewat doa itu akan kalah ketika kita mencoba meraih dia lewat langit. Nah, nek nikung niku lewat langit, ampun lewat dunia. Nek nikung lewat dunia katanya padu. Niki nikung sing niku nggih, ampun niki mah mikire pelakor mboten niku. Udah sing derek bener-bener dereng nikah. Ya. Apa terjadi? Alhamdulillah. Nikah. Alhamdulillah
nikah. Wajahnya apa bagus, mboten. Napa sugih, mboten. Wong wedok niku awale jijik karo wong lanang iki. Cedake lho. Brinding-brinding ngoten lho. Mbak sing nom-nom iki ta ya enak. Niki ana sing nom-nom mboten ta ibu-ibu niki. Ibu-ibu Mbak niku enten sing nom-nom mboten. Mboten enten. Mantan nom. Nah. Ya. Maka hikmah yang pertama yang bisa kita ambil bahwa yang pertama ini kita harus belajar betul-betul bahwa solusi ketika kita dikatakan mustahil itu masih ada. Jangan berhenti untuk menyerah. Ya. Karena yang menjadikan sesuatu yang mustahil menjadi tidak mustahil itu ya Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana Allah akan menjadikan kita tidak perkara itu tidak mustahil kalau kita tidak minta sama Allah. Contohnya pun gambil setunggal malih. Bapak Ibu enten sing kathah dereng kaji. Kathah. Enten sing dereng umroh. Enten. Purun umroh mboten? Purun kaji mboten? Ndonga ben kaji sedina ping pinten? Ayo meneng to. Niki lho. Niki kelemahane manungsa ngoten niki. Napa melih umat akhir zaman hari ini? Sifatipun umat akhir zaman hari ini napa? Amalane rapate kathah. Dosane saabret. Nek ndonga pengen cepet-cepet dikabul. Lagi sifatnya kula lan panjenengan sami. Pengen kaji ndongane setahun pisan. Pas kapan? Pas nonton TV, pas tawaf. Kok kadang Bu jaman kula wonten niku, kula niku pengen kaji. Lah jenengan ndongane setahun ping pinten, sedina ping pinten? Setahun pisan. Pas kapan? Pas ten Arab niku tawaf kan biasanya itu disiarkan di berita-berita. Dia lihat, ya Allah kula ingin nyuwun kaji. Ini niku tok. Doa lagi kapan? Tahun depan. Nah, pripun Allah menjadikan terkabulkan. Sedangkan kita sendiri tidak meminta kepada Allah dengan sungguh-sungguh. Kalau para sahabat itu mengibaratkan kalau kula lan panjenengan sami berdoa kepada Allah itu sebagaimana anak kecil yang meminta sesuatu kepada orang tuanya. Orang tuanya ingin menjaga supaya tidak semuanya dituruti. Contoh bapak-bapak gadah putu lah, gadah cucu. Cucu ini pun panjenengan nyuwun arta padahal wis jajan 20.000. Cuk njaluk duit meneh. Jenengan paringi mboten? Mboten mawon nggih sing gampang. Nggih. Mboten. Anak niku nangis mboten? Nangis mboten? Nangis. Wajar. Nek pun nangis jenengan tega mboten? Mboten to. Nek jenengan tambah nek jenengan tega berarti banget. Ana niki mestine mbah niku kan nek kalian putune rada benten, Pak. Mbah. Napa-napa diwaringi. Nah, konsep doa niku nggih ngoten niku. Kula lan panjenengan sami nek derek nek doa biasa kok belum dikasih, ya kudu nangis. Nek mboten saged nangis tok men nangis. Lho iya, dinangis-nangis ki ngoten lho maksud kula. Nggih, ajarannya para sahabat ngoten. Kenapa? Karena Allah itu pengen melihat sejauh mana kula lan panjenengan sami yakin terhadap pengabulan dari Allah Subhanahu wa taala yang orang lain mengatakan itu mustahil. Nah, ini yang pertama. Yang kedua, ya. Yang kedua, kita tahu Nabi Ibrahim alaihissalam itu memiliki setunggalipun julukan atau pangkat. Pangkatnya apa? Khalilullah. Oh, Khalilullah itu apa? Kekasihnya Allah. Walaupun Nabi Ibrahim itu gadah setunggalipun julukan Khalilullah, kekasihipun Allah, tapi Nabi Ibrahim menika seringkali di dalam Al-Quran itu dibahas. Walaupun beliau itu kekasihnya Allah, tapi ketika beliau berdoa pengabulannya itu sangat lama. Contoh doa ini tadi, Rabbi habli minas sholihin. Beliau berdoa ketika masih belum menikah, kemudian menikah dengan ibunda Sarah. Puluhan tahun tidak kunjung diberikan keturunan. Kemudian ibunda Sarah mengizinkan untuk apa? Kepada Nabi Ibrahim untuk menikah lagi. Nah, ibu-ibu izinkan boleh? Boten Bu. Oh, dia janjen. Lawani boten ngoten mawon. Kok diizinke bocah gajah. Mari anak.
Ada izinnya masuk angin terus. Nah, ini repot. Nah, Ibunda Sarah sadar Nabi Ibrahim ini seorang utusan Allah dan harus menjaga risalah Allah Subhanahu wa taala. Maka sahabat Ibunda Sarah mengizinkan untuk Nabi Ibrahim menikah lagi dengan Siti Hajar. Akhirnya setelah menikah, doa ini terus dipanjatkan, akhirnya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di umur berapa? Doanya Nabi Ibrahim untuk memiliki putra. Di dalam kitabnya Imam Ibnu Katsir Al-Bidayah wa Nihayah disebutkan Nabi Ibrahim itu memiliki putra yang disebut dengan Nabi Ismail itu umur 86 tahun. Setelah melewati panjang waktu itu nikah sama Ibunda Sarah tidak kunjung diberikan keturunan puluhan tahun, nikah sama Siti Hajar akhirnya diberikan keturunan. Ya, keturunan. Di dalam doa lain yang termaktub di dalam surah Al-Baqarah ayatipun 129, ya, Allah niku mengabadikan doanipun Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam, yang mana ketika itu beliau berada di Mekah Al-Mukarramah. Nah, ini harus kita pahami dari awal supaya kita nggak salah paham. Ya, Nabi Ibrahim ketika itu di Mekah, Pak, kemudian nyuwun marang Gusti, doane nopo? Rabbana wa ba'ats fihim rasulan minhum yatlu alaihim, dan seterusnya itu. Intinya apa? Nabi Ibrahim nyuwun marang Allah, Rabbana wa ba'ats, ya Allah utuslah fihim, di kota ini, di tempat ini, tempat di wau Mekah, nopo? Rasulan minhum, seorang rasul, yang mana seorang rasul ini dari kalangan mereka sendiri. Tempat di wau Mekah. Ampun dan kula badhe tamlan. Nabi Rasul sepeninggal Nabi Ibrahim alaihissalam, ya, yang diutus ke Mekah Nabi sinten mawon? Nabi Ismail, Nabi Yakub, ada beberapa nabi, dan yang terakhir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinten-kinten kira-kira dari doanya Nabi Ibrahim yang ketika beliau masih sugeng minta sama Allah Subhanahu wa taala supaya diutus seorang nabi di tempat ini dari golongan mereka sendiri, yang menjadi jawaban dari doanya Nabi Ibrahim niku Nabi sinten? Jenengan kata saking pundi? Bedek tambahan Pak. Nah, jawabannya benar. Jawaban dari doa yang Kanjeng Nabi Ibrahim itu Nabi Muhammad SAW. Kenapa? Karena ada suatu ketika sahabat itu ta'aluk jumateng Nabi, ya Rasulullah, makana awwalu badai ya Amerika ya Rasulullah. Ya Rasulullah, aslinya ceritanya niku pripun kok jenengan iso dadi nabi? Niku pertanyaan sing mboten patut asline. Padha wae jenengan nek gadah kiai ditakuti kalih jenengan, Pak Kiai, ceritanya iki piye kok iso dadi kiai? Patut mboten? Mboten. Tapi dari pertanyaan sahabat ini kita bisa tahu apa kata Rasulullah, inni da'watun Abi Ibrahim, diutusnya aku menjadi seorang nabi itu karena doanya Nabi Ibrahim. Sekarang pertanyaannya, dari mulai Nabi Ibrahim berdoa sampai dijawab doanya oleh Allah berupa diutusnya seorang nabi yang bernama Muhammad SAW, niku jaraknya tebih mboten? Pinten tahun? Walu kowe mana satusan. Niki kula paringi fakta nggih, niki pendapatipun Ibnu Abbas dengan mangeling-eling. Ya. Jarak dari Nabi Ibrahim ke Nabi Muhammad kata Ibnu Abbas itu 30 generasi. 30 generasi. 300 tahun. Lebih dong. Satu generasi itu 100 tahun. Kurang luwih 3000 tahun. Dirinci malih kali Ibnu Abbas. Jarak Nabi Ibrahim ke Nabi Musa alaihi wassalam niku jarake 600 tahun. Nggih. Saking pundi wau Nabi Ibrahim ke Nabi Musa 600 tahun. Jarak Nabi Musa ke Nabi Isa alaihi wassalam niku 1500 tahun. Ya. Kemudian jarak Nabi Isa alaihi salam ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku 700 tahun. Ini pendapatipun Ibnu Abbas. Nek jenengan mungkin mendapati pendapat yang lain mungkin berbeda. Pinten tahun Pak jumlahnya? 2800.
2.800 tahun nembe diijabahi oleh Allah. Padahal Nabi Ibrahim itu kekasihnya Allah. Nek normal logikanya manusia niku, nek jenengan remen kalih tiang sing jenengan remen niku nyuwun diparingi napa mboten? Langsung paringi. Bapak-bapak niki remen kalih garwa mboten? Ya kok ngono. Wah ragu-ragu. Remen nggih? Remen. Ya. Bapak-bapak niki masyaallah remen saestu kalih garwa. Remene mergo napa? Solehah dan sebagainya lan setunggal meleh. Mergo sing gelem ya guru kuwi. Rano liyane. Lah niki mboten. Nah, nek jenengan niku remen kalih garwa, terus garwa niku ngendikan, "Pak, aku wis nikah karo jenengan 5 tahun iki mosok kalungku gur iki wae." Kasih. Posisine jenengan atone kathah. Garwa ngendikan ngoten niku, kode jenengan tumbasake mboten? Tumbasake mboten? Kasih no. Kasih no. Tumbasake. Alasannya mboten. Jenengan belikan alasannya apa? Karena kita cinta sama istri. Tapi nek cinta tok mboten gadah arta, ditumbasake mboten? Nah, kalau seneng ngeten iki. Model-model garwa ngeten iki kalau seneng. Karena tempat liyane niku nek mboten gadah arta langsung yo ora tukokne ora duit. Lho nek sing penting kenapa kita mau menuruti kemauan istri karena kita cinta itu bukan karena kita punya uang. Alasan pertama itu karena kita cinta. PHP aja. Lanjut. Ya. Jarak dari Nabi Ibrahim ke Nabi Muhammad niku lama, 2.800 tahun. Ya. Nabi Ibrahim cuma tugasnya minta sama Allah supaya diutus seorang nabi rasul di tempat ini. Ya. Apa yang bisa kita ambil dari hal ini? Ngeten Bapak Ibu. Misal kula lan panjenengan sami nyuwun terus marang Gusti ya Allah, kula niku nyuwun putra sing saleh, salihah, hafid Quran. Jenengan nyuwun ngoten terus. Ya. Terus jenengan gadah putra niku 6. Kathah mboten 6. Langsung cepet menang jawab. Contoh jenengan gadah putra 6. Jenengan nyuwun ngoten terus jenengan dugi sepuh, sudah tua. Putrane jenengan sing terakhir niku dari mulai nomor 1 sampai nomor terakhir mboten purun mlebet pondok wae. Jenengan kat awal nikah minta sama Allah supaya diberikan putra sing hafid Quran. Inten-inten nek enten putra-putra jenengan sedanten mboten purun mlebet pondok. Doa supaya memiliki anak yang hafid Quran terus didoakan atau mandek? Terus pun mboten purun mlebet pondok. Terus mah. Penting terus ya. Fontone no. Lah niku sing bener. Lah, bener Pak. Karena konsepnya pengabulan doanya Allah niku ngeten. Dari Nabi Ibrahim ini. Nabi Ibrahim meminta seorang rasul nabi di Mekah itu bukan langsung ke anaknya, cucunya enggak. Tapi siapa? Generasi ke-30. Artinya ketika kula lan panjenengan sami berdoa kepada Allah kok minta punya anak soleh, minta anak yang hafid Quran, punya anak 6 orang anak sing dadi hafid Quran, ampun mandeg. Dengan doa terus sampai meninggal. Kalaupun kita nanti anak kita nggak ada yang hafid Quran, nanti kita yakin cucunya. Nek cucu kita sejarah wonten mengke buyute. Nek buyute tesih wonten mengke canggai. Nek canggai tesih wonten mengke warenge. Nek warenge tesih wonten mengke utek-utek siure. Nek utek-utek siure dereng wonten mang terus nopo ya Mbak, kula mboten apa. Lah Nabi Muhammad itu generasi ke-30 niku nek ten Jawa napa? Debak basa. Sama napa kula mboten apa. Kula namung apale sampai utek-utek siur. Nah, maka kula lan panjenengan sami kudu yakin kalau kita berdoa belum diijabahi, mungkin akan diijabahi di tempat di waktu yang lain.
Tambahnya nopo nih? Bojone. Kaya wani-wani ya. Wani mboten rawani. Ciri ya. Ciri. Masya Allah ya. Nah, itu yang kedua. Ini juga jam itu toh, Pak? Tapi itu Mampi. Mungkin jadwal dan putih termotor kali Klaten mungkin jam 6.04. Biasanya juga jam itu, Pak? Menjelang suruh. Suruh ke, suruh jam itu suruh. 5.40 ya. Oke. Masih ada waktu. Nah, ya. Maka ketika kita di poin kedua ini kita benar-benar harus memegang teguh keyakinan kulolan panjenengan sami. Intinya kulolan panjenengan sami niku namung diken nyuwun, nggih. Prinsipnya namung niku. Urusan Allah ngabulke napa mboten niku urusane sinten? Allah. Lah niki poin yang ketiga. Ya. Poin yang ketiga, Allah Subhanahu wa taala ketika akan mengabulkan doa seorang hamba, maka pasti Allah akan mengabulkan doa itu di waktu yang tepat. Nggak mungkin meleset, nggak mungkin maju, nggak mungkin mundur. Ya, nggak mungkin maju, nggak mungkin mundur. Nabi Ibrahim mendapatkan putra di umur 87, itu mungkin yang paling cepat. Ulah niku beberapa waktu lalu, Pak, bulan lalu niku kula diken ngisi tasyakuran akikah jamaah kula. Tapi kula niku deg-degan ngeten. Bukan deg-degan sih, herane ngeten. Loh, sing nyuwun kula ngisi tasyakuran akikah niku pun rada sepuh lho, Kak. Ya boten sepuh sih, umure nggih sekitar 48. Terus kula taklet dan iki putra nomor pinten? Nomor setunggal. Ya, nomor setunggal. Sudah ketika itu selesai, saya datang ke sana. Malam-malam di daerah Ngasinan, Juwantono. Kula datang mriku, yang pertama saya terkejut itu apa? Rumahnya kan besar, Pak. Dia mandor alas karet. Dia rumahnya besar. Biasanya rumah besar kan pagar samping atau sing mblorot ngoten kan. Lah niku pagar sing menurun itu ditoto kat ngisor tekan dhuwur niku bir bintang. Bir bintang. Lah kula suudone nggih langsung oh iki berarti mendeman iki. Lah nggih to napa kelih nek mboten mendeman. Apa malah juragane? Lagi sender. Iki wong eta kok. Lagi guyu. Boten lah. Kula niku langsung berpikir liar seperti itu. Iki berarti mendeman yo. Kula ngoten. Lah, pas kula ngobrol-ngobrol acaranya kan malam, Pak, jam 9:30 itu baru mulai. Saya datangnya habis sisa. Kula ngobrol lama sama beliau, terus saya tanya, "Pak, kula baleni boleh, Pak niki putra nomor pinten?" Putri nomor setunggal Ustaz. Ngapunten Pak, kalau badhe talet dan jenengan iki pun nikahnya yang sudah berumur atau nunggunya yang lama? Kata Bapak ini, saya nunggunya 11 tahun Ustaz. 11 tahun baru diberi keturunan. Ya. Terus saya sampaikan, Pak, jenengan ten ngajengan niku sing jenengan toto niku botol kecap merek napa to, Pak? Kok kula mboten tahu juga nek botol kecap kok mereke Bintang. Oh, niku Mas napa? Niku Ustaz. Mosok jeneng mboten ngertos dikatakan. Oh nggih. Oh niku memang sing digo mabuk-mabuk niku to, Pak. Nggih. Dan jenengan sakniki tesih diem, kemudian beliau menyampaikan saat ini pun kurangnya banyak. Dulu sehari itu bisa 3 botol. Terus kalau itu mergo jamaah kula nggih kula pencegah nek kula kalian jenengan katanya mboten patek wani nek ngaten iki. Karena kula mriki nggih jarang-jarang nek niku kan kula rutin. Terus kula ngendikan pas beliau bilang kalau sehari 3 botol. Terus kula ngendikan ngene. Lho Pak, kok jenengan tesih urip Pak. Kula beni ngoten. Ben napa? Ben kula mancing. Bapak itu akan menjawab ini untung ya, alhamdulillah saya masih diberikan penghidupan sama Allah supaya saya bisa tobat. Bapak itu jawab ngoten. Ketika saya bilang, "Nek kula wonten jenengan mesti mboten ngundang kula mriki." Wis to, yakin kula. Mergo mboten
ikatannya belum terlalu kuat. Kalau sama jamaah yang setiap sepekan ketemu, setiap bulan ketemu, insya Allah saya berani lah kayak gitu. Untuk apa? Untuk menyadarkan. Akhirnya kalau santai, loh betul Pak. Saat ini jenengan sadar betul. Kenapa Allah memberikan keturunan kepada panjenengan ketika jenengan sudah 11 tahun nikah? Nopo Ustaz. Lainnya misal Allah maringi putra dumateng panjenengan pas jenengan tesih mabuk. Napa jenengan tes saged dadi wong tuwa sing sae? Oh iya juga. Bapaknya sedih. Kemudian bapaknya sadar. Ternyata yang hari-hari tahun-tahun yang lalu kita terus menangis karena tidak kunjung diberikan keturunan, itu lebih baik daripada kita ketika berdoa langsung dikabulkan, kita menangis tidak bisa menjadi orang tua yang baik. Amin. Allah itu pasti mengabulkan memberikan keturunan di waktu yang tepat. Kalau Allah berikan di umur pernikahan 1, 2, 5 tahun, bapaknya masih dalam posisi mabuk, anaknya dewasa, anaknya melihat bapaknya mabuk di rumah, ikut mabuk mboten? Terus ini wong tuane mboten. Terus kowe ra sampean malu bapak. Lho kan anak kan cerminan bapaknya. Jadi ngotennya pripun? Kita akan kalah. Maka kalau saja Pak, niki pun paling bener. Allah maringi putra dumateng panjenengan di umur panjenengan saat ini. Ya. Panjenengan nggih ngoten. Jenengan nek nyuwun napa-napa dereng diparingi, niku mungkin Allah pendek dulu. Ya. Selanjutnya, Bapak Ibu nek ditawati pengen sugih sedanten mboten? Pengen sugih mboten? Pengen. Tapi nyuwun sugih kat kapan? Kat sadurunge nikah sakniki. Sugih napa dereng? Niki sugih harta nggih mboten sugih sabar. Nek sugih sabar kula yakin jenengan sugih biara. Niki sugih urusan harta. Sugih mboten kula panjenengan ini. Padahal pun nyuwun bendina. Ya. Kenapa? Karena memang Allah itu melihat ketika kita meminta sama Allah, kenapa tidak mesti dikabulkan? Karena bisa jadi kita memang tidak terlalu pantas mendapatkan itu. Maka ada istilah enten wong sugih patut sugih, enten wong sugih rapat patut sugih. Barometernya napa? Nek di dalam Islam wong sugih patut sugih, sak derenge sugih niku taat, sak dibari sugih tambah taat. Nek wong sugih rapat patut sugih niku sak derenge sugih taat, sak bari sugih prosal. Lali. Lakukan itu adalah fakta, ya. Ini saat punten ini dipercepat mau. Ngeten. Kula niku enten fakta beberapa misi sudah beberapa di tempat di luar Jawa juga saya memiliki satu fakta. Nek enten pengaosan ten masjid umum nggih pengajian umum. Niku rata-rata sing dugi wong rapat tek sugih. Oke. Nek kecuali pengajian di kompleknya orang kaya. Nah, mriki kok nek wong sugih mboten termasuk Sugih sabar loh. Kecuali itu. Tapi kalau di masjid-masjid luar, apalagi kajian Ahad pagi, niku 99% sing teko wong rapat sugih. Dan dia betul percaya, jenengan mang dolan ke desa-desa. Napa wonten sing mangkat nggo mobil? Rata-rata mlaku lah duwine nggo sikil. Niki rada drang niki. Tapi memang faktanya ngoten. Kula ngendikan ngoten ten desa-desa ten Jumantono, ten Jandipura niku Bapak Ibu nggih. Wah iya tenan. Terus kula tangan, lho kenapa Bu kok kadang-kadang sing dugi pengajian kok ora patek sugih? Sing wong sugih doten pundi? Jalan-jalan. Karo rike, dolan, ning Tawangmangu sebagainya. Mergone duwe duit touring. Wangi tekan. Wangi tekan. Sing senderan. Ojo. Ndul. Sapa iki kok? Kita lanjut. Begitu juga. Enten gue butuh apa tuh Pak?
Wong sugih, Pak. Ya. Pak. Rata-rata kenapa kok wong sugih mboten kathah sing purun ngaji? Mergone gak ada duit dienggo jalan-jalan. Lho kenapa wong rapat ya sugih do ning masjid? Mergone mboten gak ada duit. Oke, logikane ngoten. Nah, dari fakta ini kita bisa tahu ternyata tidak punya uang itu rezeki. Jenengan nek gak ada harta, mboten teng masjid, teng pundi? Oh, touring. Jalan-jalan ngentek-ngentek duit mergone gak ada harta. Maka dari fakta ini saya berpikir, ya Allah, memang dunia ini melalaikan. Ya. Maka yang kita minta sama Allah itu doanya ngeten, ya Allah, sederhanakan dunia saya, lapangkanlah rezeki saya. Dunia ini hasilnya ora pate oke, mboten napa-napa, sing penting rezekine lapang. Nek rezekine lapang, berkah, ora duwite mboten patek kathah tapi barokah. Jenengan pilih duwite kathah tapi ora berkah, napa duwite ora patek kathah tapi berkah? Jawabane jamaah anak kowe padha wae. Arto kathah lan nek ngoten jenengan sak sugih-sugih panjenengan nek pengaosan nggih kudu dugi, salat nggih kudu dugi. Kula wedi nek sak jamaah niki sugih blegedus danten pengajian Ahad pagi nih bubar. Ya, mending goes. Ya, dan sebagainya. Nah, itu nanti bisa kita lakukan setelah pengajian. Nggih, mekaten mawon ingkang saged kula aturaken menawi kathah kalepatan kula nyuwun agung pangapunten. Intinya mugi-mugi kula lan panjenengan sami saged menjadi hamba ingkang sae, hamba ingkang diberkahi, hidupnya mulia. Insyaallah mangke menawi sedo Allah mewafatkan kita dalam keadaan husnul khotimah. Amin amin ya rabbal alamin. Wa akhiru da'wana alhamdulillahirabbil alamin. Moga kita akhiri bacaan kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.